Hello everyone, aji bi moi la YouTube channel te sobke welcome kuri ase. Aka ase apni khan sobi bhal ase. Aro ami khan logote aji ania la health talk tu ase rheumatoid arthritis. Aro etu rheumatoid arthritis tu ekta chronic inflammatory autoimmune disease ekta ase na. Etu moikhan la joint khan bi affect kuri, etu hi nohoi kena moikhan laga button te important organ khan na, lungs hobo pare, skin hobo pare, enaka alag alag affect kurina ja laga bimari ekta ase. Moikhan ketia autoimmune kobo, etu moikhan la body te thaka cell tu ekjon ekjon ke larai kure, alag pra aha khan ke fight back kura nohoi kena moikhan nijor body laga own cell pra ekjon ekjon ke destroy kuri dia laga ekta bimari ekta ase. Etu karne etu ke autoimmune enaka koi. Aro chronic matlab tu ase, puila pra lamba pra 1 mohina 2 mohina nohoi hoile bi sal sal age pra jama kurina bimar, purana bimar ekta ase. To chronic matlab tu ase purana bimar. Mostly joint tu affect kuri hoile bi alag alag body organ khan affect kurina jai. Etu ase rheumatoid arthritis. Ami khan aji etu la video te pra buji bole laga tu ase, etu rheumatoid arthritis tu kun kun khan ke bishi ulai aro kinaka kurina ulai, kinaka control kuribo, kinaka etu treatment pabo homeopathy pra. To ahibi sabo ami khan last tak. Moikhan etu rheumatoid arthritis tu maiki mota under te saishe koile to etu maiki khan olop bishi wala ase na, 3:1 ratio ase koishe maiki aro mota laga te na. To maiki khan highest effect kure. Age tu barrier eku nai. Ketia rheumatoid arthritis thakibo, moikhan etu small joints pra na, chutu chutu anguli khan nishina, etu khan laga joints khan pra shuru kurina dangor dangor body, dangor muscle joints khan affect kurina jabo. Stiffness thakibo, chule kena jabo. Etu apuni kuti affect kurina ase, etu sob te dan kurina etu bikhai kena chuile bi chubole napara la stiffness aro tenderness tu etu ase. Enaka ekta tai la symptom tu thakibo. Chin bi komti hobo, kunuba te tu bimar bukhar ulabo, enaka thakibo apuni laga kunuba symptoms tu. To moikhan details te sai kena jabo. Etia tak te etu ki problem, tai la asli causes tu unknown ase, hoile bi kunuba predisposing cause thake. Etu pra olai dia la trigger kura la ena bi thake. Hereditary bi hobo bi pare na causes tu. Apuni la parents khan, baba ma khan olai kena thakishe koile toh, khun pra bi ahi kena bi thake na. Aro trauma, accident khan hoile bi kiba kibi log kuri kena apuni trauma te jaishe, enaka hoile bi etu rheumatoid arthritis toh olai dibo bi pare. Aro septic conditions, apuni tonsillitis khan olaishe, nohoile bi daat khan nai, abscess khan hoishe, daat khan bimar, alag alag septic conditions pra bi etu olai dibo pare. Climate change na, etu rheumatoid arthritis tu bishi bhag tu thanda jaga te thaka karne bishi dukh pai na, bira bole napari hoi jai, stiffness ekta thaki tu na, etu pra enaka khara kuri bole napare, bira bole napare, enaka immobile ekta hoi jai. Rheumatoid arthritis pra bimar ase koile tu gorom jaga te hi tai relief pabo. Smoke khan, cigarette khan bishi khai thakile bi etu khan bi risk ase. Etu khan pra bi enaka affect kuri dibole, organs khan, lungs khan damage kuri dibole chance ase. Etu apuni pra rheumatoid arthritis ase kurina kinaka kurina differentiate kuribo, symptoms khan tu ki ki ase koile tu, etu moikhan arthritis tu kisim kisim alag alag ase, osteoarthritis nishina enaka alag alag ase tu. Clinical findings moikhan rheumatoid arthritis ase kurina kinaka janibo koile tu, joint bikha tu more than three joints tu bikhabo. Koa nishina etu khali ekta single joint hi nohoi, hoile bi multiple joint affect kuribo. Aro at least more than three joints tu affect kurina thakibo apuni. Aro next tu ase morning stiffness na, apuni bujor te uthi time te apuni kuntu jaga te apuni bishi bikhai, etu bishi stiff sakat hoi jabo, hili bole bi napare enaka, etu 1 ghonta tak tu apuni thakibo de pain tu na. Moikhan osteoarthritis khan te tu half an hour nishina thakina tu, adha ghonta thakina tu bhal hoi jai, hoile bi rheumatoid arthritis ase koile tu apuni 1 ghonta tu eni bikhabo, aro etu tu 1 din 2 din nohoi, 6 weeks na, 6 hapta, 5-6 hapta tu apuni etu bikha tu eni hodai thakibo, morning stiffness bujor te na, etu ekta thakibo. Aro thirdly, apuni rheumatoid arthritis ase koile tu symmetrical hobo apuni la pain tu na, apuni joint pains thaka tu apuni swelling thaka tu symmetrical, left right duita te bi apuni enaka joint pains tu ulabo, etu symmetry kurina jabo. Etu hoile apuni tu rheumatoid arthritis laga striking feature, symptom ekta ase. Apuni la etu wrist na, ami khan watch laga la area tu etu swelling hoi jabo apuni finger laga joint tu metacarpophalangeal joint aro proximal interphalangeal joint etu duita apuni etu duita bi affect hobo aro joint tu bikhai kena stiffness ahibo. Apuni blood test kuri time te apuni laga ESR high hobo, raise hobo. Kile mane apuni etu koa nishina rheumatoid arthritis inflammatory disease ekta ase. Etu karne when there's inflammatory disease ena thakibo, hodai etu ESR tu apuni blood test kuri time te raise hoina thakibo, increase thakibo. Etu nishina apuni la rheumatoid factor bi positive hobo. So etu khan kunuba ase main striking features khan na apuni rheumatoid arthritis ase koina alag khan para kina chinibo etu ase. Aro alag common factors khan tu ase ki inflammation ase, hodai etu gorom thakibo, etu la bikha la area te etu warm thakibo, tenderness thakibo na, chuile moikhan enaka hili na kot jaga te bikhai ena touch kurile put enaka hilibo, tenderness thakibo, bikhabo na painful etu thakibo, swelling, redness etu khan tu tenderness tu thakibo. Aro etu nina apuni la movement tu restricted hobo. Knee joint khan tu moikhan synovial fluid kurina ekta para bond kurina ase. Aro ketia etu synovial fluid tu inflame hobo, etu phulibo na, aro etu swell hoi jabo, bishi painful hoi jabo. Etu karne bishi, etu asol tu etu moikhan locomotion, movement free para kuribole karne fluid tu ase. Hoile bi ketia etu inflame kurina phuli jabo, etu para ami khan free movement tu restrict kuri diye. Aro bishi bhag tu rheumatoid arthritis tu moikhan kutna khan nishina na, etu khan te bishi lage. Etu karne moikhan phira bole, nohoile bi buhi kena uthi bole, uthi kena buhi bole etu khan dukh pai de. Moikhan etu trigger finger koina, moikhan etu rheumatoid arthritis ase koile moikhan la anguthi tu bi olop enaka hoi jabo. Tenosynovitis enaka koi, etu moikhan tendon tu ketia inflammation hobo, phulibo, etu time te ena finger tu enaka dera hoi jabo anguli tu na. Hoile bi last wala tu sida thake, etu duita enaka bend hoi jabo. Rheumatoid nodules ena koi moikhan etu elbow, especially elbow area affect kuri, tate moikhan enaka swelling nishina phulia ekta kuti thaka ekta nishina swelling phuli kena etu feel kuribo elbow area te. Moikhan distal interphalangeal joint. Etu tu last wala tu affect nokoribo ketia bi na. Etu ase, etu para differentiate kuri dibo rheumatoid arthritis aro alag tu. Alag te tu etu wala enaka dera hoi jai hoile bi, rheumatoid arthritis te tu etu duita enaka dera hoile bi last wala tu dera nohobo. Etu ekta feature ekta ase. Spinal cord te bi compression thaka para moikhan la etu khula la rusi khan cervical, etu cervical joint movement tu bi affect kuribo ami khan, etu bi bikhai kena ahibo. Rheumatoid arthritis tu kinaka kurina janibo koile tu lab findings kunuba ase, aro etu lab te moikhan ki ki kuribole ase koile tu blood test khan kunuba sabo, aro ki ki la test kuri koile tu apuni la hemoglobin ekbar check kuribo blood khan, aro etu hi nohoina rheumatoid factor sabo, aro ESR test kuribo na, C reactive protein sabole paribo na. Moikhan joint deformity ase na nai, etu X-ray te sabo, aro apuni rheumatoid arthritis ase koile tu apuni la normal structure para apuni la etu disease tu alag hobo, olop structure deformity thakibo. Risk factors khan ami khan olop khan avoid kuribole thaka tu smoking etu bi ekta bishi adat biya ekta ase, habit biya na. Kha lua te moikhan soya laga related food, nohoile bi fried chicken khan, etu khan bi eman nakhabo lage. Pollution etu khan bi avoid kuribi. Kile mane lungs khan bi infection kuri diye na, enaka pollution khan moikhan expose kurile. Paratak fiber rich diet khan khaile bishi bhal hobo. Aro eggplant, brinjal khan bi avoid kuribo lage. Ketia treatment plan te ahibo, homeopathy te most commonly use kura kunuba dawai khan ase, Rhus tox nishina. Apuni khara kuri kena bira bole first movement dukh pai hoile bi ekbar ekta kodom, duita kodom olop birai birai kena toh bhal para birai koile toh ena la cases te toh Rhus tox 200 CH potency te moikhan etu dibo aro apuni laga severity hisab te dosage toh dibo na. Either in the form of globules nohoile bi etu dilution tang te ena dibo. Colchicum 200 potency etu bi ase, apuni etu koa nishina rheumatoid arthritis toh multiple joint affect kore. Toh ekta joint para aro ekta joint te flank pain ena koina moikhan ekta te bikabo right side te, niche te aro left side te jabo, ena ekta para ekta joint te bikai bikai na enaka fly kura nishina jai ase koile toh Colchicum 200 indicated. One combination drops, Germany drops, Doctor Ricky Wick laga enaka R11, etu khan bi pai, Caulophyllum, etu bi pai, moikhan dilution toh enaka apuni laga bimar hisab te dibo. Etu karne apuni khan nijor self medicate nokoribi, side effect nai. Ena koile bi apuni wrong medication kurishe koile toh, wrong choice thakishe koile apuni nijor self medicate kurile toh bhal hobole thaka bi ulta ekta hobo na. Etu karne ketia bi moi etu for knowledge only I'm sharing, hoile bi etu purpose khan toh etu practitioner, physician khan para he dibo, doctor khan para na, etu karne self medicate nokuribi. Dawai khan toh apuni la severity hisab te apuni la physician para dibo. Eke logote ami khan para bi kha lua te bi olop restrict kuribo lage, aro ami khan exercises khan bi mild ghor bahar te under te hoile bi eneka olop hila hili na stiff kurina nathakibole karne etu kile mane rheumatoid arthritis tu it's all about stiffness na, joint stiff kurina rakha tu ase toh. Etu karne moikhan etu hatabo nimite olop toh ami khan nijor para bi nijor la theng hat khan eneka aste aste initially start kuri kena aste aste para olop olop kotum birai kena moikhan la etu theng khan toh activate kurina, nerve khan toh activate kurina rakhibo lage na. Ekta jaga te bohi nathakibi, apuni kiman kotum pare, jabardast bi nokuribo, hoile para tak olop olop hila hili olop olop nerve toh activate kurina thakibo. Aro etu logote apuni ke etu ki dawai di ase, etu mon di kena khaishe koile, I think in few months apuni jaldi recover hobo. So that's all for rheumatoid arthritis. And lastly, to all my viewers, subscribers, thank you so much for the love, support and encouragement. It motivates me more. Apuni la morom, support aro encouragement ba aro moi ke bishi eneka video alag alag anibole motivate kuri de, etu karne bishi khushi ase. Aro moi la health talks khan olop hoile bi apuni khan buji pai ase koile toh, narukhi kena etu ekjon ekjon ke share kurile sob nimite awareness bishi bhal hobo. Thank you so much.